Nous devons évacuer l'immeuble! Génial, j'ai besoin de vous. Je reste ici, je parle pas. Un ouragan de catégorie 5 qui arrive, t'as l'air d'avoir oublié. Il est déjà classé en 5. There is a storm right now, 160 miles per hour. Perhaps devastate Puerto Rico. Votre père ne veut pas partir, madame. Je peux pas le forcer. Tout ce que je vous demande, c'est d'y retourner avec moi et de m'aider à l'évacuer de cet immeuble. C'est bon, c'est pas grave. Ne vous énervez pas. Grouillez-vous! Grouillez-vous! Allez, montez! Doucement, chérie. Ils sont où? Il fait partie d'une bande qui commet des braquages de haut vol. Mes anciens collègues essaient de choper ces enfoirés depuis un mois. Vous savez ce qu'ils veulent, ces types? J'ai ma petite idée, oui. 50 millions de dollars. Il est ici, dans cet immeuble. L'argent du crime. Si on veut avoir une toute petite chance, il nous faut le plus d'armes possible. On fait étage par étage jusqu'à ce qu'on les trouve. Et ensuite, ils vont tous nous descendre. On est dans l'œil du cyclone. Mais si vous voulez faire vos preuves, là, c'est le moment. Pourquoi? Je te fais exploser les crânes. Et je veux pas finir comme ça. Et n'oubliez pas, on tire pour tuer. Excellent travail, petite!